Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Maria Virigo Odala, Angelo Ntoera onse, ndinu nomwe abale, kuti mutipempherere kwa Ambuye Mulungu wathu. Mulungu wamphamvu zonse atichitire chisoni, afafanize machimo athu ndi kutifikitsa ku moyo wosatha.
ino Ambuye tikukupemphani kuti mutsire mami osatha Lembera Mateo. Mateo mutu wa 5 kuyambira ndime ya chiwiri
kulekeza ndime ya kerofo. Mateo mutu 5 ndime ya 2 mpaka kerofo. Kenaka adayamba kuwaphunzitsa adati, ngodala anthu amene ali osauka mu mtima mwawo, pakuti ufumu wakumwamba ndi wawo. Ngodala anthu amene akumva chisoni, pakuti Mulungu adzawasangalatsa. Ngodala anthu ofatsa, pakuti Mulungu adzawapatsa dziko lapansi pano kuti likhale lawo. Ngodala anthu amene akumva njala ndi ludzu lofuna chilungamo, pakuti Mulungu adzakwaniritsa zofuna zawo. Ngodala anthu ochitira anzawo chifundo, pakuti iwonso Mulungu adzawachitira chifundo. Ngodala anthu oyera mtima, pakuti adzaona Mulungu. Ngodala anthu odzetsa mtendere, pakuti Mulungu adzawatcha ana ake. Ngodala anthu ozunzidwa chifukwa chakuchita chilungamo, pakuti ufumu wakumwamba ndi wawo. Ndinu odala anthu akamakunyozani, kukuzunzani, kukunyengezerani zoyipa za mitundumitundu chifukwa cha Ine. Sangalalani, kondwerani, chifukwa mphotho yanu ndi yayikulu kumwamba. Paja ndi mmenenso anthu ankazunzira aneneri amene analipo kale inu musanabadwe. Umene undi mthenga wa Mbuye. Kuyambira kumayambiriro kwa ntchito ya apostoli ankakumana ndi mafunso ambiri okhudzana chikhulupiriro chawo, ndipo limodzi mwa funso limene amakumana nalo limakhudza imfa. Kodi imfa kwa Khristu imatanthauza chiyani? Kodi imfa kwa okhulupirira Yesu Khristu imatanthauza chiyani? Pa nthawi imeneyo ena amaonabe kuti imfa inali mathero a zinthu zonse, mathero a moyo wapansi pano. Kwa ena imfa inalibe matanthauzo kwenikweni kupatula kuti zinthu zatha, kutha kwa moyo wa zinthu. Monga tikapita mu Chipangano chakale timapeza kukhwirira mphunzitsi Ecclesiasticus amene adanena kale kuti zonse nzachabe, zonse zimene timaziona zilibe tsogolo, chifukwa pambuyo pa zonse imfa ndi imene imabwera kumanga ulamuliro wake. N'chifukwa chake masiku amakono ano timaona kuti mayiko ambiri amakhala ndi lamulo lonena kuti munthu amene wapha nzake mwadala nayenso amenera kuti aphedwe, kutanthauza kuti imfayo ndi imene asanduka chilango kwa munthu ina aliyense amenenso akuchotsa moyo wa nzake. Kugonja kwa moyo wa munthu kumachitika pa imfa. Koma ife a Khristu, kodi imfa ndi chiyani? Mawu oyamba Paulo oyera akufotokoza kamvetsetsedwe kathu kamene timayenera kumvetsa kuti imfa ndi chiyani. Ndipo iyeyo akuyamba ndi funso, akunena kuti kodi imfa kupambana kwako kuli pati?
kodi imfa ukali wako uli pati? Kenaka Paulo oyera akudziyankhanso iye mwini kunena kuti ukali wa imfa ndi tchimo. Choncho sitidikira kuti tife ayi kuti tinene kuti pachitika imfa. Ngakhale tili moyo choncho muthupi tikhozabe kukamba za imfa. Pamene sitikuchita mantha ndi tchimo ndiye kuti tili mu imfa m'mitima mwathu. Pamene tagwiritsitsa tchimo ndiye kuti tili mu imfa. Tchimo silipereka moyo kwa munthu wina aliyense ayi, ngakhale munthu olichitayo. Choncho tchimo si moyo ayi. Chifukwa chake Paulo oyera akufuna kunena kuti imfa mbali inayi ndiye kuti moyo mbali inayi. Ngati tili mu tchimo ndiye kuti tili mu imfa. Pamene ife tadzilekerera, pamene sitiona kusiyanitsa kuchimwa ndi kusachimwa, ndiye kuti tili mu imfa. Khalidwe lathu la ife anthu pamene tikuchimwa, pamene tikazikika mu tchimo, ndiye kuti tikufuna kutanthauza kuti ifeyo palibe moyo. Choncho Paulo oyera akufuna kusintha maganizo a Khristu kunena kuti tisamatenge imfa kuti pamene munthu alibe moyo, koma titengenso imfa pamene munthu ali moyo pansi pano. Choncho munthu amenera kudzifunsa kuti ine ndili ndi moyo kapena ndili ndi imfa. Chifukwa munthu wa moyo amaperekanso moyo kwa anthu anzake. Munthu amene ali mu imfa la tchimo sapereka moyo ku mzimu wake ngakhalenso kwa anzake. Choncho umenewu ndiye ululu wa imfa, kusapereka moyo wako omwe komanso kwa anzako. Ndipo Paulo oyera akupitilira kuti mphamvu ya tchimo ndi lamulo. Kodi akufuna kutanthauza chiyani? Lamulo ndi chinthu chimene chimakhazikika kwambiri pakati pa anthu. Ndi chinthu chimene chimenera kulimbikitsa moyo pakati pa anthu. Chimenera kulimbikitsa mtendere, umodzi wa anthu, chikondi kwa anthu, moyo omverana chifundo. Cholinga cha lamulo chimakhala chimenecho. Koma potchula za lamulo sakudana ndi lamulo yayi, koma akudana ndi khalidwe la munthu amene akuona lamuloyo. Kuti anthu nthawi zambiri timakhala ndi khalidwe lokhazikika moyo wathu, kugwiritsa ntchito malamulo amenewa kufuna kuteteza kuchimwa kwathu. Khalidwe limenelo ndi limene Paulo oyera akudana nalo. Kuti nthawi zambiri masiku anonso zikumachuluka kuti timagwiritsa ntchito malamulo amenewa kufuna kuteteza makhalidwe athu oyipa osakomera Mulungu. Chabwino, nanga masiku ano kwa ife Khristu imfa ndi chiyani? Kumathero a mawu oyamba aja Paulo oyera akutsimikiza kuti kupambana kwa Khristu sikuchokera m'thupi lake ayi, kapena sikuchokera mu nzeru zake, kapena mphamvu ina iliyonse pa dziko lapansi pano si imene imatipatsa kupambana, koma chaulere chochokera kwa Mulungu. Mkhristu ndi munthu amene amakutidwa ndi mphamvu ya Mulungu, kotero kuti ngakhale akomane ndi matsoka a dziko lapansi amakhalabe kuti iyeyo ali ndi moyo, chifukwa cha kukhulupirira ndi kudalira Mulungu, chifukwa choonetsa mu zochita zake ubwino wa Mulungu. Choncho pamene tikukamba za imfa tikhoza kuonabe kuti sitingakambe za m'bale wathuyu pamene tingofuna kukamba za imfa chabe, chifukwa iyeyo m'bale wathuyu monga tionere moyo wake adadziwa ndithu kuti anayenera kuti akhale mwa Mulungu. Choncho chikhulupiriro chake mwa Mulungu chidampatsabe moyo, ngakhale tikukamba tikukumbukira za imfa yake, koma iyeyo ngakhale pamene asanamwalire analibe ndi moyo oti suyenera kuti uchoke, chifukwa choti adakhulupirira Mulungu. Mu uthenga wabwino wa Mateyo Ambuye Yesu Khristu akunena za kudala. Choncho tikamafuna kukamba za moyo okutidwa ndi chaulere cha Mulungu tikukamba za kudala. Moyo wa Khristu ndi moyo wakudala, umenera kukhala moyo wakudala nthawi zonse, chifukwa kudalako kumapatsa moyo anthu ena. Kukhala mwa Yesu Khristu nkudala kwenikweni, ndipo mphamvu imene yakudala imatithandiza kusiyanitsa chabwino ndi choyipa. Pamene tikutha kusiyanitsa chabwino ndi choyipa ndiye kuti ifeyo ndife odala. Kudala
ndikutenga moyo wako kuti ukhale njira yobweretsera mtendere pakati pa anthu ena, kubweretsa chifundo pakati pa anthu ovutika, kubweretsa chitonthozo, kubweretsa chilimbikitso kwa anthu amene akusowa chiyembekezo. Moyo umenewu umabweretsedwa kwa anthu ena ndi munthu amene ali ndi chaulere cha Mulungu chimene chimampangitsa kuti adale chifukwa cha chikhulupiriro chake. Kudala ndi kukhala ndi njala ndi ludzu loti anthu ena zinthu ziwayendere, akhale ndi chiyembekezo m'moyo mwawo. Njira yothandizira anthu ena ndiye kudala. Munthu amene akufuna kuti moyo wake ndi njira yoti anthu ena aone Mulungu, kumeneko ndiye kudala. Kudala ndi khalidwe la kudzichepetsa pamaso pa Mulungu, chifukwa chonena kuti Mulungutu amaoneka mu khalidwe lodzichepetsa. Choncho pamene timadzichepetsa timadziona kuti tilibe kanthu m'moyo wathu, kumeneko ndiye kudala. Pamene tikusinkhasinkha za m'bale wathu amene adatisiya, Dr. Saulos Klaus Chilima, kudzera mu nsembe ino imene tikuyitsira pano, tikumuyika m'manja mwa Mulungu amene adamudalira nthawi zonse. Mphatso yayikulu imene iyeyo panopa angayisowe ndi mapemphero. Choncho kudzera mu nsembe ya misa ino tili ndi chikhulupiriro mwa chifundo cha Mulungu kuti m'bale wathuyunso alandire moyo wosatha, poti nayenso khalidwe lake amaonetsanso chifundo kwa anthu ena. Misa ino tikuyitsira chifukwa choti ndi chikhalidwe cha mpingo chimene timalemekeza Khristu anzathu amene adatisiya. Ndiye pali njira zosiyanasiyana zimene zingakhalepo zimene timafuna kulemekeza moyo wa Khristu anzathu amene adatisiya. Koma pa zimene timachita, mapemphero amenena kuti akhale patsogolo chifukwa timaunika za mzimu wake, kuti mwina mzimu wake ukufunabe mapemphero, ndiye timenera kuti tiyitsire makamaka ife nsembe ya misa kuti tipempherere mzimu wa abale athu amene adatisiya. Funso ndilonena kuti kodi tingalemekeze bwanji moyo wa m'bale wathu Dr. Saulos Klaus Chilima potengera moyo wake ndi mmeneso iye amakhalira? Pakupezeka kwambiri njira ziwiri zimene tingathe kunena kuti ifeyo ngati mpingo tikumulemekeza. Poyamba, mapemphero ndiye chinthu choyambirira. Kuti m'bale wathuyu tinene kuti tamulemekeza ndiye ndi mapemphero. Thimi la Chikhristu lagona pa mapemphero, koma mapemphero lake ndiye nsembe ya misa, chifukwa adayikhulupirira kwambiri nsembe ya misa, nsembe ya Ukaristiya. Mkhristu popemphera amazindikira kuti pa iye yekha palibe kanthu, monga iyenso mwini wake amadzionera. Ngakhale kuti tidzipereka ulemu chifukwa cha nzeru zathu kapena chifukwa cha maphunziro athu, komabe zonsezi zilibe tanthauzo pamaso pa Mulungu popanda kuti ifeyo tidalire mapemphero. Choncho tikutsira nsembe ya misayi tikufuna kuti tipempherere mzimu wake kuti Mulungu ngati sanamulandire amulandire. Ndiye kuti pamene tikutsira nsembe ino tikufuna kusangalatsa mzimu wake chifukwa tikuupatsa chimene unkakonda ali pansi pano. Mzimu wake tikuuperekeza ku moyo wosatha kudzera mwa nsembe ino. Kodi njira yachiwiri imene tingathe kumulemekezera mzimu wa m'bale wathu ndi uti? Potengera moyo wake ndi mmene amakhalira pansi pano, amati akapemphera, kodi china chimene amachita ndi chiyani? Amalimbikitsa chikhulupiriro mwa chikondi cha Mulungu amene amakonda nacho wina aliyense, sasankhula, alibe tsankho, sanyasidwa. Mulungu sanyasidwa ndi munthu wina aliyense. Ndiye m'bale wathuyo amalimbikitsa chikhulupiriro chimenechi pakati pa anthu. Pamene tonsefe tikudzilimbikitsa chikhulupiriro mwa Mulungu, tikufuna tisinkhasinkhe mawu aja amuthenga wabwino. Ambuye Yesu akunena kuti ngodala anthu amene ali achifundo, ngodala anthu amene akulira kusauka pofunitsitsa kuti anthu ena aone kukoma mtima kwa Mulungu. Tikuona kuti m'bale wathuyu amazilimbikitsa zimenezi. Choncho tinganene kuti m'bale wathuyu adadala chifukwa nthawi zambiri moyo wake amautenga ngati njira ya anthu ena
kuti aonere chifundo cha Mulungu. Anthu ena ovutika, anthu odwala akhale ndi chiyembekezo mmoyo mwawo. Moyo wake adaulola choncho tiyenera kumkumbukira ifeyo tsopano potenga zitsanzo zake. Kumpingo anali ndi zitsanzo zake, komanso pa munthu wake amaonetsa ndithu ndi khalidwe lokhudzidwa ndi anthu ena, osati kukhutira pa iye yekha ayi, komanso anthu ena. Tsono ife abale, potengera zitsanzo zabwino zotere, tsiku ndi tsiku tikhoza kumamulemekeza m'bale wathu, kulemekeza mzimu wake. Choncho chimene tikuchita pano mbali ina pachizungu amati celebrating the life of, tikukondwerera moyo wake kuti inali ndi mphatso ya Mulungu. Chifukwa mphatso ya Mulungu imene talandira imapereka moyo kwa anthu ena, singopereka moyo kwa ife tokha. Tsono ife tikufuna tikondwerere mphatso ya Mulungu imeneyo imene adayika mwa iyeyo, munthu ofoka opanda mphamvu zonse zimene kuti angachitire zonse anthu onse, koma ndi mphamvu ya Mulunguyo adakwanitsa kuchita zazikulu. Choncho tikukondwerera kuti ifenso titenge chitsanzo chopempha chaulere chomwecho kuti nafenso tizichilandira. Moyo wathu tiuone ngati nyale yowunikira anzathu, moyo wathu tikupereka ngati nsembe yoti anzathunso athe kuona zimene akusowa, apeze mtendere, apeze chiyembekezo, apeze machiritso chifukwa cha moyo wathu. Koma njira ina imene m'bale wathu adayigwiritsanso ntchito pofuna kuthandiza anthu ena kuti nawonso aone chikondi cha Mulungu pa moyo wawo, inali njira yowathandiza kuti asinthe kaganizidwe. Pajama atero kunena kuti nthawi zambiri tikafuna kuthandiza anthu ena kuti adzidalire pawokha, sibwino kumangopereka zinthu, tiwaphunzitse maskilu owathandiza. Choncho m'bale wathuyo amathandiza ndithu anthu kuti kaganizidwe asintheko. Inali njira imene amafuna kuonetsa kukhudzidwa ndi anthu ovutika, anthu odwala, anthu amene akusowa chiyembekezo. Iyeyo kudala kwake kunali kumeneku kumene amatha kukuonetsa kwa anzake. Sitingathe kuganizira mwina njira zina ndi zina kupatula njira zimenezi zoti tikondwerere tilemekeze m'bale wathuyo, koma kuti njira zimenezi ziwirizi ndi njira yolemekezera moyo wake. Zinthu zina zonse tikhoza kuzonjezera, koma tilowere kumapemphero kenaka tione moyo wake, chifukwa moyo wake ankasinkhasinkha kuti ndikhale odala, ndikhale otani, ndikhale ndi chikondi kwa anthu ena. Kukhala moyo wa Khristu ndi kusakasaka moyo wakudala nthawi zonse, monga Ambuye Yesu atimasulira kuti kudala nkutani. Choncho kudala ndi kukhala ndi munthu, kukhala ndi khalidwe lofuna kuthandiza anthu ena kuti moyo wawo ukhale wachiyembekezo. Choncho kwa ife abale komanso akhristu anzake amene tili pano, tipemphe chaulere cha Mulungu chimene Mulungu amachipereka kwa ife ofokafe, kuti tigwiritse ntchito moyo wathu kuti Mulungu aoneke pakati pa anthu. M'bale wathu adalandira chaulere chimenechi chokonda kupemphera komanso chokonda anthu ena, ifenso tichipemphe chaulere chimenechi. M'bale wathu adaonetsa ndithu kukhala munthu osachita manyazi ndi chikhristu chake, kapena munthu osatanganidwa kuti watanganidwa ndidzapemphera mawa, watanganidwa sindipita ku chalichi ayi, chaulere chodzipezera nthawi tsiku lililonse kupemphera kwa Mulungu. Choncho ifeyo pamene tikupempha chaulere chimenechi timpemphe Mulungu kuti atigawirepo khalidwe loti tikhale mchere okometsa dziko lapansi, monga Ambuye Yesu atalankhula zakudala, mawu ena amene adanena pa vesi 13 paja adanena kuti ifeyo ndife mchere okometsa dziko lapansi. Ndi m'bale wathuyonso anakhala ngati mchere okometsa dziko lapansi. Nafenso akhristu tiyeni tikhale mchere okometsa dziko lapansi, mchere okometsa moyo wa anzathu, mchere okometsa dziko lathu. Ndikaniza kuti pemphero lathu la tsiku ndi tsiku lizikhala kumpempha Mulungu kuti atithandize tione chaulere chimenechi chimene Mulungu timampempha kuti agawane nafe, kuti pakutero tikhaledi apostoli pakati pa anthu. Tonse pamodzi tinene pemphero la ine ndimvera. Ine ndimvera Mulungu mmodzi yekha,
Mapemphero a Kristo. Abale, Ambuye athu Yesu Kristu wauka kwa akufa ndipo akukhala kudzanja lamanja la Atate kumene akupempherera mpingo wake ndi chikhulupiriro chakuti Mulungu amamva mapemphero a onse amene amakhulupirira mwana wake. Tikupereka pamodzi naye mapemphero athuwa kwa inu. Mu ubatizo Saulo adalandira kuwala kwa Yesu Kristu. Chotsani mdima tsopano ndi kumulowetsa pa mtsinje wa imfa. Ambuye mwa chifundo chanu mutimvere. Tiyankha kuti imvani mapemphero athu. M'bale wathu Saulo ankadya pa tebulo la mpulumutsi. Mulandireni ku nyumba yodyera ya phwando la mwana wankhosa kumwamba. Ambuye mwa chifundo chanu mutimvere. Anzathu ambiri ndiponso abale am'mabanja athu mukuchidziwa ndinu nokha. Mwa chifundo chanu Ambuye mwa chifundo chanu mutimvere. Banja pamodzi ndi abwenzi a Saulo akusowa kutonthozedwa ndi kuthandizidwa. Athangateni mkusowa kwawo ndipo chotsani mdima ndiponso chikayiko zimene zimadza chifukwa cha chisoni. Ambuye mwa chifundo chanu mutimvere. Tasonkhana pano ndi chikhulupiriro ndi chiyembekezo kupempherera m'bale wathu Saulo. Limbitsani chiyembekezo chathu pamene tikuyembekeza kubwera kwa mwana wanu. Ambuye mwa chifundo chanu mutimvere. Ambuye Mulungu amene mumapereka mtendere ndi kuchiza mizimu yathu, mverani mapemphero a mpulumutsi wathu Yesu Kristu ndipo madandaulo anthu anu amene miyoyo yawo inakulidwa ndi magazi a mwana wankhosa. Khululukirani machimo a onse amene akugona mwa Kristu ndipo apatseni malo mu ufumu wanu. Tikupempha izi mwa Yesu Kristu Ambuye athu. Tafika chigawo cha zopereka. Tipemphe achipembedzo kuti atithandizire. Nyimbo namba 74. Nyimbo namba 74. Amen.
ngati yanu ivomerezedwe kwa Mulungu Atate amphamvu zonse. Tipemphere. Inu Ambuye tcherani khutu ku mapemphero amene tikuperekera Saulo mtumiki wanu, pamene lero tikukumbukira tsiku lake limene adamwalira, ndipo kudzera nsembe yachiyanjano ndi matamandoyi mwa chifundo chanu mulandire mkulu la oyera onse akumwamba mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Ambuye akhale nanu. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.